Y nan trabou ta encera mucho mas cu paga candela so. Cuerpo di Bombero y Rescate a haya un peticion special di un misa cu ta yuda esnan bibando riba caya. Cada pasa tanto tempo ta hiba cuminda pa nan, paña tambe y ta ofrece nan un baño y un feita. Recientemente a tene un di e eventonan aki patras di caya principal cu pa cual a pidi cooperacion tambe di Cuerpo di Bombero pa suministra awa pa e adictonan ambulante por a baña. E ta inusual pa brandweer pero a sinti cu mester haci algo bek pa comunidad y como cu nan no tin placa pa duna sikiera nan por yuda cu nan obra di man y poco awa. Nos a presenta local di awa yuda un compania priva cu ta bezig ta pone e tanki un tanki bashi di pa nos por a yena cu awa y e baño unda cu nan por baña. E compania priva aki a dicidi di cumpra un pump pone un pump pa e ora tin e manera cu nan por refresh nan mes de paden mes. Anto e ora nos a djis aporta e awa nos a djis yuda nan arma kinan. Nos a yega hasi diferente biaha caba den pasado. Awor esaki ta e prome cu nos ta haci pa e aña aki cu nan ta nan a acerca nos. Nos a bisa cu ta algo cu ta bon pa nos duna bek na nos nos hendenan bek. Anto nos a dicidi di bin kinan haci esey. Brandweer Aruba ta masha contento di por a duna un man pa e adictonan ambulante pero por dal un bon baño y ta mustra miho. E ta consciente tambe cu e cuminda pa recuperacion y rehabilitacion por ta largo pero esey no ta kita cu mester sigui purba y tur organisacion por duna un man pa e esfuerzo por ta mucho mas facil y exitoso.